Aqyawf miqcoeq miqma pyeuf-ir khawf, aqjaqmaeq aqgar jawr ngae, aqyawf aqjaq saqlaq tuq bae yur tiq yur cawba laer tsovnaeq mawf nya laer aer ghaq nae Kali-anr ghofler nae shir-euq khawf, aerma aqyawf khaqdzerzaq shir-euq khawf, aqyawf miqyaq khoer, aqyawf khaqdzerzaq nae aertaq-euq jeq khoer mrbyan mawf-eu baqda mirnae, aqyawf miqyaq yawqjir ghae-awr nae, pyur 50 muir lawr-iq ngeur sawq jur dov-awr nae cawba naeq-aer nae, saqlaq arduq yurdir pyeuflar nya nga de. Teu baqda mirnae heugar aqjeq mirnae aerkeuv maqngeur. Lawr-iq tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-aer ตั้งแต่แรกเริ่มจนจบ lawr-iq saqlaq arduq bae aernaeq ma aerkhawf ni, aqjox pyeuflar nga laer guiqlanq sharcaw laer aernaeq maqnga jaev lawr aerkhawf ni, dawq-aer aer-eu taef mir-aer lawr. ตอนนั้นก็พูดแต่ยังทำไม่สำเร็จ ผมก็ขอให้อาจารย์อภิชัยอธิษฐานเนาะ แต่วันนี้ท่านก็ไม่ได้เพียงแต่พูด ถึงแม้ท่านไม่อยู่แล้ว อาจารย์แมนไม่อยู่แล้ว แต่อาจารย์แมนก็มาช่วยจนสำเร็จ เราก็ขอบคุณในตรงนี้นะครับ Aqyawf Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lawr. Ok, iqnan nar aer ma. Heugar yawdanq bae gar, arlawq ardanq bae gar saqlaq arduq-anr laqkhaq caw caer ma laer naeq maqdaef lawr-iq. Aqduimaf yawqha nar-euq laqkhaq caw caer ma lawq. Aqdui ha-euq Miqyaer gar mr zaq pyeuf-eu nymrjir kawvlar-euq mirnae lawr-iq. Teu baqda mirnae, uqshoe aerkeuv-euq lof-aer aer ma. การที่จะมีบ้านหลังหนึ่งก็ไม่ยาก ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะครับ มันยากนะครับ มันไม่ใช่ว่าไม่ยาก มันยากนะครับ แต่ว่าบ้านก็คือทุกคนต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่า aqdui bae irkanr nymr yawq nymr siq nymr nar jawr dov jir ni, yawr ma-aer shaq-eu tiqjeq pyeuf mae lawr aerkhawf ni, โดยพระคุณของพระเจ้าเราประทานให้เนาะ อภิชัยก็เป็นคนตัวเปล่านะ รับใช้พระเจ้ากับผมด้วยกันก็ 10 กว่าปีแล้วเนาะ Saqlaq arduq teu jir ni-euq gar tiq her ghoeq yar ghoeq tser ghoeq khof khawf ngae, maeq jar kamq lar ngae, zaqguq zaq tiq ghaq pyeuf mae. Lawr-iq, ngar aqyawf-anr khawf nar yaqmiq yaqsheuq-awr nae, nymrjir teq baw-awr nae, heulof-aer daef baer nya taef laer maqnoeq-a. Lawr-iq, khoerngae nan ba-aer ba, saqlaq ma aryuif aqma gar mawr nae, aqyawf-anr mawrnya laer saqlaq-or laer guiqlanq huiqma laer nar ngaq-anr bae lawr-iq, nawr aqyawf-euq aqyaq aqyawf aqbur-aer nya-anr bae cawba cawba-aer, nymr khawf tsov dov laf nymrjir khawf nyiqdan baw lar nga laer nar, ngaq-euq baqda nae maqngeur laer naeq lawr-iq, Miqyaer guiqlanq mae laer lawr-iq, nawr khawf ngeur ngar nae laer naeq mae, nawr jir cawba naeq mirnae ngar nae laer lawr. Aerkhawf ni ngar-awq teunav nar tiq maqcawba nya aerkhawf aqyawf zaqguq zaq tiq ghaq pyeuf ngae, aqyawf jir nuima mr-eu zaqguq zaq tiq ghaq mirnae, sanqbof maeqnaeq-aer, Jarlif bijawr ir-awr, miqyaq sheuqbaw-awr yawq teq-awr nae nymrjir baw lar ngae keuvni, aqyawf nae tiqkawv lof-aer jawr taf-awr nae, Miqyaer gar yamr taf-euq laqkhaq dawr mae caer mya de. Saqlaq arduq aqyawf nar khawf, ngaq nae mawqpov guq-awq par ngeur mirnae, tiqkawv lof-aer aqnyir ardov lof-aer gov lof-aer dur nae tiqkawv lof-aer cawqcawq lar nae gar mrluf ma. Ngaq-euq baqdanae aqyawf-anr nar khawf ni, tiqjeq maqcawba nya. Aerkhawf ni, cawq ghawqmya jawr-eu mirnae, aqjeq aqsurghaq aqjox-aer cawba naeq nya-eu paq nga laer tiq ghaq tirghaq laf jeq shar shar-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-eu baqda mirnae khawf, nymr tiq nymr jir pyeuflar nya mae lawr. Teu baqda mirnae, iqnan aqyawf-anr khawf mawr ngae tiqjawr, saqlaq pircai lawr, เพราะพระเจ้าอวยพรท่านเนาะ มีบ้านที่มั่นคง มีรถแล้ว มีครอบครัวแล้ว มีลูกแล้ว นี่คือผมรู้สึกปลื้มใจมากนะครับ laqkhaq yawr ma-aer caer nya de lawr. จากตัวเปล่าที่ไม่มีอะไรนะ จากไม่มีครอบครัว เป็นวัยรุ่นคนหนึ่ง แต่วันนี้ผมได้เห็นเขาประสบความสำเร็จจนถึงมีครอบครัว มีบ้าน มีรถ มีหลายๆ อย่าง ก็เป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีเนาะ Teumirnae iqnan ngar ardanq baelar gar aer ma. ในวันขึ้นต้นใหม่เนี้ย ผมอยากจะพูดถึงในสองสามเรื่องด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งก็ผมอยากพูดถึงว่า คนเราทุกคนนะต้องมีบ้าน yawqha navluf nymr jav jav mae laer nae mawf mya. Teumirnae iqnan gar hawkeuv le ngae tiqjawr-aer ma. พระธรรมสุภาษิตบทที่ 19 ข้อ 14 บอกว่า 14 lafkhoer aernaeq taq-euq nar, aer ma. ทรัพย์สมบัติ พ่อแม่เป็นผู้จัดเตรียม aer nga lawr, แต่ภรรยาที่ดีก็คือพระเจ้าจัดเตรียม Tiqjeq jeq nar, aqma aqda pyeuf nga aernar, heujeq nga lawr. Herbru บทที่ 3 ข้อ 4 lafkhoer nga lawr, บอกว่า nymr yawqnymr navluf tsov-euq yawsanr jawr-eu mae. Yawqjeq navluf-anr tsov-eu ghaq Miqyaer pyeuf mae laer heulof-aer bof naeq taq. Teu baqda mirnae aqdui yawqghaq navluf mirtsaq heusiq-eu lafkhoer jawr ngae, ทุกคนต้องมีบ้านเนาะ บ้าน ไม่มีใครเลยไม่มีบ้าน yawqghaq navluf nymrjir ya jav mae arlawr. Nymr maqjav nar aqdui janr paq nga laer yawma-aer khanq-anr lar-eu jeq pyeuf mae. Ardanq bae lafkhoer nae nar, ในโลกนี้ทุกคนต้องมีบ้านเนาะ พระคัมภีร์ก็บอกว่าทุกคนต้องมีบ้าน บ้าน maqjav taf nar aqdui janr nmr laer yawma-aer khanq-anr lar-eu jeq pyeuf. Teumirnae aqduimaf nymrjir-aer tiqjawr-aq, พระคัมภีร์บอกว่าบ้านทุกคนต้องมีคนสร้าง แต่สรรพสิ่งทุกสิ่งที่สร้างก็คือพระเจ้า laer baqda mirnae, Nymr laer aer-eu tiqjeq nar เราก็ต้องช่วยกันสร้าง พระเจ้าก็ไม่เคยเอาบ้านหลังหนึ่งให้ใครโดยไม่ต้องทำอะไรหรอก Tiqghaq-ir tiqjeq maqjanr ni tawr nymr nymr nar-aer dawr maqbifnaeq haw-a. Lawq, teu-eu baqda mirnae, nymr yawqnymr navluf tsov-euq yawsanr paw mae laer aer-eu baqda mirnae, iqnan saqlaq artuq sheuqghae lof-aer, saqlaq arlo laer gav gu-anr nae ช่วยกันสร้างขึ้นมา เวลาสร้างไงที่นี่ saqlaq arlo โควิด par nar laer mae, tser ngaq nan par yuf. Iqnan aqduimaf sharnoeq nmq ma lawr nae สถานการณ์แบบนี้ การที่คนคนหนึ่งจะมีบ้านก็ โอ้โห ลำบากมากนะครับ บางคนเนี่ยไม่มีข้าวจะกินนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าเนี่ย อาจารย์อภิชัยสร้างบ้าน ก็สร้างจนเสร็จแล้ว ใช้เงินตั้ง 7-8 แสน สร้างบ้านขึ้นมา ขณะนี้หลายคนเนี่ย เพราะโควิด-19 บางคนเนี่ยดาวน์รถไว้เนาะ ยุคโลกไม่ดาวน์ครับ โดนไฟแนนซ์ยึดไปละ มันก็ดาวน์บ้านไว้ โดนเขายึดไปละนะ บางคนผ่อนนู่นผ่อนนี่ยังไม่เสร็จก็ยึดไปละ Nar-eu iqnan Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq nga. Saqlaq artuq สถานการณ์ irsaq shaq-eu aryamq lafkhoer nymr tsov tsov dov nya. Aqmeq mir laf ir deuq-a lawq. Ukraine lafkhoer guirbeu beu deuq laer laer car lavbeuq tiqsiq-aer nae, aqcawq aqcawq ghaq taq-eu กำลังหายไปในพริบตา แต่วันนี้เรามาอยู่ที่นี่ เราก็ขึ้นบ้านใหม่ เราขอบคุณพระเจ้าเนาะ ที่ยูเครนนี่น่าเป็นห่วงมาก บ้านหลายคนก็ทำสงครามกันก็ทำลายหมดแล้วเนาะ แต่ที่ยุคนี้ dawqtawvluf byov-ir jir nya-euq teu baqda mirnae, iqnan noeqkeuv lar nya lawq. Nymrjir maqbaw nar lar, เราคิดถึงคนที่ไม่มีบ้านหลายๆคนที่ทำสงครามอยู่ lawq. Teu baqda mirnae แต่เราขอบคุณพระเจ้าในวันนี้ อาจารย์อภิชัย lawq, nymrjir yawshuif dov baqda mirnae, ไม่ว่าผู้ยิ่งใหญ่แค่ไหน หรือผู้ต่ำต้อย หรือยังไงก็ตาม ทุกคนต้องมีบ้าน อย่างเช่น มาระโกบทที่ 2 ข้อ 11 บอกว่า พระเยซูสั่งว่า จงลุกขึ้นยกแคร่ของเจ้ากลับบ้านเถิด Yeqsur kuircawv cawv-ir-euq tiqghaq-anr mae, yawkawr bar cawqtur-awr nae nawq-euq yufyar baf-awr nae irkanr ghofler-awq laer naeq-a lawq. Kuircawv cawv-eu teu garpaer garlav jawr-eu teu jirni nymr baw-eu tsawrhaq nga laer siqlar nga lawq. Aqkuir maqcawv-ir khoer tsov taq-eu nya-euq geur jeq nga lawq. Teu baqda mirnae aqnyir deuq-anr iqnan ถ้าเราไม่มีบ้านก็ สังคมก็วุ่นวายนะครับ ไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่กิน เราเห็นหลายๆคนเร่ร่อนอยู่ข้างนอกนู่นนะครับ ไม่มีที่อยู่ มานอนใต้สะพาน นอนตามศาลาด้วย แต่วันนี้เราขอบคุณพระเจ้า อาจารย์อภิชัย nymrjir tiqnymr ya-awr nae nymr jawrduq yalar-euq. Teu baqda mirnae, aqduimaf hawsher nar lawq-iq, aqdui เนี่ย ดาวิดผู้ยิ่งใหญ่ กษัตริย์ดาวิดผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองอิสราเอลเนี่ย พ่อเจสซี่เป็นคนสร้างบ้านไว้นะครับ เขาก็เลยมาเกิดที่นั่นแล้วก็เติบโตได้ ใช่ไหมล่ะ Sanqpaq Daqbir zawr-ir huiq-eu sanqpaq pyeuf-eu khawfni, aqyawf aqda jeqshar nae nymr tsov taq maqjav nawr-aq, aqgar daefler nae huiq-ar nae sanqpaq geuf nawr. ขณะเดียวกันพระเยซูเกิดมาในโลกนี้ ก็มีโยเซฟกับมารียาเป็นผู้จัดเตรียมบ้านให้ แล้วก็พระเยซูก็เกิดมาที่นั่นแล้วก็เติบโต ใช่ไหมล่ะ Nymrjir maqjav gar aqsur ghaq pyeuflar nya. Teumirnae สถาบันครอบครัวหรือบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่ยิ่งใหญ่มาก lawr-iq, ไม่ว่าหมอ ไม่ว่าด็อกเตอร์ ไม่ว่าผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าผู้รับใช้ ไม่ว่าประธานาธิบดี ทุกคนก็เกิดจากครอบครัวหรือเกิดจากบ้านเท่านั้น Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf laqkhaq caw caer ma. Saqlaq Pirtaq aqyawf nymrjir-euq lafkhoer nymrjir pawlar nae, aqyawf nymrjir aqyawf aqda aqbawr doq nymr tsov taq maqjav nawr-aq, saqlaq artuq jir aqgar daefler nae guiqlanq ma lawr. Teu baqda mirnae, iqnan mirnae aqyawf aqda aqyawf-anr cu huiqnaeq nar, aqyawf miqsawr yaq bawlar nae, nymrjir bawlar nymr tsov tsov nae aqyawf yaq paerya tsov huiq dawq, par caw cu huiq dawq. Teumirnae วัฏจักรชีวิต aqduimaf Miqyaer mirni nuima tsaq mae. เราเชื่อว่าพระเจ้าเองก็มีพระประสงค์ที่ดี อยากจะให้ทุกคนมีบ้าน สมัยก่อนเนี่ย อาดัมกับเอวา พระเจ้าสร้างสวนเอเดนให้เขาอยู่ใช่ไหม เป็นสวนที่สมบูรณ์มากเลย Teu baqda mirnae ในโลกนี้ถึงแม้จะเป็นที่อยู่ชั่วคราว แต่พระเจ้าก็ปรารถนาให้เรามีบ้านอยู่ lawr-iq. Teu baqda mirnae ไม่ว่าเราทำงานที่ไหน จะไปออกงานที่ไหน จะไปทำการทำงานที่ไหน หรือจะออกนอกบ้าน เราก็จะมีที่กลับมาบ้าน และที่สำคัญทำให้เราคิดถึงบ้านที่ถาวรที่อยู่สวรรค์ด้วย lawr-iq. บ้านนี้เป็นบ้านชั่วคราว แต่ถึงแม้จะเป็นบ้านชั่วคราวอยู่ในโลกนี้ พระเจ้าก็ปรารถนาให้เรามีบ้าน Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawbae tiq lof-aer jaceuq ma de. Saqlaq Pirtaq aqyawf heu yamq lafkhoer, shaq-eu yamq-anr ya lafkhoer tiqdeuq-eu nar nymr beu pyav jir, tiqdeuq-eu nar nymr maqjav-aer, tiqdeuq-eu nar ghawqshar shar shar-aer saqluf ngae, Saqlaq Pirtaq heu yamq lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr เศรษฐกิจ bimuiq naeq-eu baqda mirnae, nymr tsovluf taq-awr nae nymr dav-ar Miqyaer anaeq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer yawbae lof-aer naeq ma. Nyiq gar tiq gar ประการที่สองก็คืออยากจะเตือนกับท่านอภิชัยว่า อย่าลืมพระคุณของพระเจ้า นะครับ Miqyaer-euq guiqlanq-anr taqngae laer nae mawf mir-a. การที่คนเราจะลืมพระคุณของพระเจ้านี้มีสาเหตุสามสี่อย่าง Jarlif lafkhoer gar khawf daeq taq-eu lawr. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อ 14 teu lafkhoer nae taq, ข้อ 1 lafkhoer nae taq nar, ท่านทั้งหลาย จงระวังตัว อย่าลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ด้วยไม่รักษาพระบัญญัติและกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงบัญชาท่านในวันนี้ Yawbae tiqdawq aernaeq taq-eu nar, อย่าลืม อย่าลืมพระเยโฮวาห์ คนเราลืมพระเจ้าง่ายนะครับ Miqyaer ngaer yawkawr-aq daef-a lawq. Teumirnae aernaeq taq-euq nar, arlawq, yawmuiq jawrshar ngae, อยู่ดีๆ เนี่ย สบายเป็นสุขทุกอย่าง สงสัยคนจะลืมพระเจ้า lawq. Teu baqda mirnae, taqler taqmanr baqya lafkhoer aernaeq taq-euq, ท่านทั้งหลาย จงระวังตัว อย่าลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน โดยไม่รักษาพระบัญญัติกฎเกณฑ์ของพระเจ้า เพราะฉะนั้น Miqyaer-euq dawq-eu baqdanae ghoe-awr nae saqlaq Aqpircai aernaeq mawf mir-a. ปกติอภิชัยก็เป็นคนสัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้าอยู่แล้ว Aqpircai aqyuif nyir ni Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer yawshir-eu dawr tiq ghaq mae. ผมเป็นคนที่นำอภิชัยมาเชื่อ แล้วก็ส่งสนับสนุนให้เขาไปเรียนพระคัมภีร์ แล้วก็ผมก็รู้จักอภิชัยเยอะ ความฉลาดหลายๆ ด้าน อภิชัยอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้ แต่ความสัตย์ซื่ออภิชัยไม่แพ้ใคร Yawganr yawnya yawbymr paw tiqpaw nar-aer nar, saqlaq Aqpircai aqcawq taf-aer ganr dzaeq laer maqngar aerkhawf, aqyawf yawshuif-eu dawq lafkhoer Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq pyeuf. Teu-eu baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer khawf aqyawf-anr guiqlanq bifnaeq nga laer ngar noeqjan ma. Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr bae teuv-awr nae taq-eu, Miqyaer-anr taqngaer laer maqnoeq. Miqyaer-anr ngaer ngae tiqjawr, yawkhaeq khav-eu mae. เหตุที่เราลืมพระเจ้าได้ที่นี่ก็ ข้อที่ 2 ก็บอกว่า เกรงว่าเมื่อท่านได้รับประทานอิ่มหนำ ได้สร้างบ้านเรือนที่ดีๆ และได้อาศัยอยู่ในนั้น กลัวว่าท่านจะลืมพระเจ้า Jarlif heu aqduimaf-anr bae teuv nae taq ngar, nawr hawq yadzaq kuir-awr, nymr nymrshuif tsov-awr nae khoer-euq lafkhoer yajawr ler ngae, Miqyaer-euq ngaer baw le. Miqyaer taqngaer laer saqlaq artuq laer nae taq. Miqyaer-anr gar mr-eu tsawrhaq ardanq bae ngae yawshuif-eu dawr mr-euq lof-aer ghanrcae khawf yawshuif-eu dawr, arsaq saqngae geu yawshuif-eu dawr isaq mawf mya-a. Tiqjeq maqjav ngae Miqyaer-anr jan nya-euq mirnae javlar ngae khawf Miqyaer bi jan-awr nae, Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv-eu gar ngae keuvni khawf Miqyaer-anr bi jan mawf mya-a. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf dzaqmuiq dawrmuiq lar-awr nymrmuiq-anr yajawr-eu baqdanae, Miqyaer-anr ngaer jeq taqbi pyeuf-eu laer ghaq bi naq mawf mya-a lawq. ข้อ 3 ข้อ 13 lafkhoer nae taq nar-eu ว่า และเมื่อฝูงวัวฝูงแพะแกะของท่านทวีขึ้น เงินทองมากขึ้น และบรรดาสิ่งที่ท่านมีอยู่ก็ทวีมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เราลืมพระเจ้าได้ ฝูงแพะแกะ หมายถึงความสมบูรณ์ lawq, ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง jeqzaq yurdeuv jeqzaq jeqganq jawrlar-awr nae, มีเงินทองมากขึ้น yawpyur shir myawqganq javlar-awr, บรรดาสิ่งที่มีอยู่ในครอบครัวจะทวีมากขึ้น laer nga, jirjeuq gaqjeuq gar aermawf nga laer noeq ma. Heudeuq javlar ngae tiqjawr Miqyaer-anr ngaer nmr laer อย่าลืมว่าเราเนี่ยเกิดมาตัวเปล่า สิ่งที่เรามีทั้งหมดเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ให้ Aqgar sanqbof lafkhoer nae เงินและทองเป็นของพระเจ้า laer mae, pyur khawf shuir khawf Miqyaer-euq pyeuf. Teu baqda mirnae iqnan aqdui javlar nya-eu teu dawqtawvluf Miqyaer-euq baqdanae mae laer taqngaer laer ghaq naeq mawf mir-a. Teu baqda mirnae iqnan dzair ข้อ 4 laf 4 ข้อ lafkhoer nae taq nar, ข้อ 14 lafkhoer nae จิตใจของท่านทั้งหลายจะผยองขึ้น และท่านทั้งหลายก็ลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย ผู้ทรงนำท่านออกมาจากแดนทาส ผยอง laer nga, ผยอง คือว่าการผยอง janrghae-eu janrgeuf-eu lawr-iq, heulof-aer nuima mr-ar nae Miqyaer-anr ngaer nmr laer aernaeq taq. Aqyuif nyir dawq-eu iqnan aqduimaf zirgar janrgar lafkhoer hawlef ngae tiqjawr, tsawrhaq tiqpav na irshaq shaq-aer daef ngae-aq, nuinanq nuiyu anr nae, เวลาเราไม่มีอะไร เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็อยู่ที่ไหนก็รู้สึกเกรงใจ แต่ที่นี่บอกว่าเมื่อเรามีมากขึ้นเนี่ย มีรถยนต์ มีบ้านดี มีอะไรมากขึ้นเนี่ย จิตใจผยองขึ้น Janrghae-eu nuima anr-eu heu zawr mar-aer bo-eu tiqjeq maqjav lawq. Khoerngae, aqbawr tiq ghaq aer ma, ur paw le nya laer, shuirlaf bae tiq bae yawr naeq-aer nae bi ghofle nga laer aqyawf-eu tsawrhaq naeq lawr-iq, aqmyan aqmyan aqduimaf lafnoer toeq nar hmq nae toeq-eu beu lawq. Nar, nawmaf hmq nae toeq-a dov lawr-iq, lafshuir laf bae bae, nawmaf irpar hawr laer lar le. Tiqpov nav ngaq-anr jirni Jarlif lafkhoer taq-euq, aqdui-a tiqjeq maqjav ngae lafnoer-awq maqcawq dov peuq-eu, shuirlaf bae tiq bae ya bae-eu taef nawmaf yawmuiq. Teu baqda mirnae, aqduimaf javlar-euq myawqganq teu-euq baqdanae nuima huiq khar javlawq nar, iqnan aqdui-anr ngaeqghae cawba naeqlaf-eu deuq nuima arnav cawv paq nga laer. Teubaqda mirnae ทรัพย์สินเนี่ย พระเจ้าให้เราใช้ประโยชน์ เป็นพรให้กับผู้อื่น อาเมน Iqnan saqlaq Aqpircai เนี่ย เขาช่วยอภิชัย เพราะว่าอภิชัยนี่สมควรได้รับการช่วยเหลือครับ แต่ผมก็อยากจะบอกว่า เมื่อเราได้ดีแล้ว อย่าลืมแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับผู้อื่นด้วย เห็นไหมครับ Aqcawq aqdui-anr cawba-euq aqdui ghawqshaq gaq ngar cawba nya paq-aer nga laer cawba paq-aer nga laer Miqyaer nae cawba-eu mirnae, nawqha daefmuiq jawrsar lar ngae tiqjawr aqcawq-anr cawba-eu taqngae, guiqlanq za-euq mirnae guiqlanq pyeuf nya. Arlawq aqyuif daq. Teubaqda mirnae, saqlaq artuq aqyawf jir ni nuima nuidzer yawr dzer lar lawr-eq. Mirnae nanba aqnyir saqlaq arbawr lawr-eq. Gar saqlaq aqyawf nae tiqkawv lar mr nae aqyawf khoerpaw dzer gar mr paer yawf taq mirnae aqyawf heugar deuq-anr jawrlar ngae, or saqlaq arbawr yuf yar mq jav nga laer tiqdeuq kur nya lar. Saqlaq Pircai heu baq yawkawr ma yur dawr nae saqlaq arbawr bae yuf ya jawr nae. Jadzaeq maqngeur aqdir bae bawq tiq. Teumirnae za-euq lof-aer bifnaeq-eu siqnya-eu mirnae Miqyaer jir bifnaeq. เพราะอภิชัยก็เป็นผู้ให้นะครับ เป็นผู้ให้ เป็นผู้ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ตอนนั้นอาจารย์อาบอมาอยู่ที่คริสตจักรคานาอัน ที่นอนไม่มี อภิชัยก็เอาเงินซื้อให้นะครับ แล้วผมก็คิดว่า เมื่อเราได้รับพรแล้ว เราก็สมควรที่จะเป็นพรให้กับผู้อื่น ไม่ใช่ตามที่เขาต้องการ แต่ให้ตามที่เราช่วยได้ อาเมน ma laq? Tsawrhaq tiq ghaq nav yawlof-aer myav-ir lof-aer arnyaf maqbif naeq nya nae aerkhawf ni, arnyaf aqjox bifnaeq nya nga laer bifnaeq-awq lawq. Ngar mir laq? Teubaqda mirnae, ngaq nae gar mr cawq deuq-eu jir ngar khawf ni daefmaeq naeq ma lawr-eq. Aqyawfmaf aqgeujeq janr aqgeujeq mr khawf ngar jir ni khar kaev nya-eu lof-aer aqyawfmaf nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-awr nae aqyuif urdov lof-aer heulof-aer geuf nae mrluf ma lawq. Teubaqda mirnae, ประการที่สอง lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr taqngae laer nae maqbya, รับพรแล้วก็ให้เป็นพรให้กับผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นผู้ประทานกำลัง เรี่ยวแรง ทรัพย์สิน และสติปัญญาทุกอย่างให้กับครอบครัวอภิชัย ดังนั้นเราก็ไม่ควรลืมที่จะขอบพระคุณพระเจ้า lof-aer Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr bae noeqmawr-eu taqngae laer nae maqbya. Teumirnae dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq deuq nae aernaeq taq nar, aqdir aqmar nar aqdui tsawrhaq yaq-eu guiqlanq-anr maqngaer ni bofkawv oeq ghaq ngaq ghaq gharduq noeqmawr paq-aer ghae nga laer aer-eu gar-aq, tiq ghaq yawqha-euq aqda aqma jir mr mae. Aqda aqma cu huiq naeq-eu baqda mirnae, iqnan aqyawf jir ni nymrsanr jir bawlar nae yadaef-eu aqda aqma-euq guiqlanq-anr khawf ngaer paq-aer maqghae ngar. Khoertav aqyawf-anr maeqbymr naeqlaf-eu saqlaq saqma deuq-anr jir byaer paq-aer maqghae nga lawr-eq. Ngar mae-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq ni maqmaeq gar nya lar-eu tiq ghaq maqjawr-a. Arlawq, Jarlif lafkhoer nae taq-eu maeqzaq ghaq taf-aer huiqdzaeq-eu dzawzaq maqjawr-a. Aerkhawf maeqzaq nae daeqdar naeq-eu dzawzaq ghaq maeqzaq lof-aer artiv gorlar taef-a laer aernaeq taq. Teubaqda mirnae iqnan aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq aqdui-anr bae sheuqbymr naeq-eu tsawrhaq maqjawr gar yawqha yawqha taef maqpoeq ma nya. Arlawq, yawqha ghoer cawqdeuq, yawqha aqyuif aqnyir deuq-eu guiqlanq-anr khawf noeqmawr paq-aer Miqyaer guiqlanq-anr taef maqghae lawr. Teubaqda mirnae iqnan saqlaq artuq-anr bae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bimawf mawf mya. เราเชื่อว่าอภิชัยเป็นคนที่เริ่มต้นด้วยความเชื่อ เริ่มต้นด้วยขอบพระคุณ และสุดท้ายก็ความเชื่อ แล้วก็สุดท้ายก็ขอบพระคุณพระเจ้าตลอดเวลานะครับ ก็คืออยากจะฝากไว้กับครอบครัวท่านอภิชัยด้วย โอเค ประการสุดท้ายผมก็อยากจะหนุนใจกับพี่น้องหมอเมีย ขอให้บ้านนี้เป็นบ้านที่พระเจ้าคุ้มครองนะครับ Miqyaer khawf-anr khawf pir-eu nymrjir nymr dawq mya. สดุดีบทที่ 127 ข้อ 1 ข้อ 2 บอกว่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้สร้างบ้าน บรรดาผู้สร้างบ้านก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้เฝ้าอยู่เหนือนครนั้น ยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-eu tsawrhaq deuq nae tsov-eu yawqgaeq taef mae. Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar, meuq-anr lofpir-eu tsawrhaq deuq maqyuf ni lof-eu khawf yawqgaeq mae laer nae mawf-eu. เราเชื่อว่ามีพระเจ้าไหมครับ เชื่อไหมครับ แล้วเราเชื่อว่ามีผีไหมครับ บางอย่างเนี่ยเราใช้อาวุธใช้ปืนต่อสู้ได้ แต่บางอย่างเนี่ยใช้ปืนไม่ได้นะครับ ต้องใช้พระเจ้าคุ้มครอง เช่นผีพวกเนี่ยนะ แน่เราไม่เชื่อ แต่เวลาเนี่ยพระคัมภีร์ก็บอกว่าในโลกนี้มีผีนะครับ เราปิดประตูไว้ แต่บางทีเราอาจจะนอนไม่หลับนะครับ มาอยู่คราวนี้ ถ้าคนคนหนึ่งมีเงินเนี่ย สามารถเอาเงินแล้วก็ซื้ออุปกรณ์หลายๆอย่างมาสร้างบ้านสวยๆได้นะ แต่ความสงบสุขหรือการนอนหลับฝันดีเนี่ย ซื้อไม่ได้ Ngar mae laq? Pyur jav nar, aqdui tiq yawpoeq yeur, yur yawpoeq yeur nar, jawrmuiq nya mae-aer khawf, yawqghaq ler muiq-eu jeq pyur nae maqyeur nya. Aqgar laf-ir nar nae, Miqyaer hawnar-eu lafkhoer yajawr-eu nga. Teubaqda mirnae ผมเชื่อว่าครอบครัวนี้พระเจ้าจะทรงปกครองดูแลเขานะครับ ในสดุดี 121 ข้อ 8 ว่า พระเยโฮวาห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระเยโฮวาห์ทรงเป็นร่มเงาที่มือขวาของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน หรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระเยโฮวาห์ทรงอารักขาท่านให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระยาห์เวห์ทรงอารักขาการเข้าออกของท่านตั้งแต่บัดนี้และสืบๆ ไปเป็นนิจ อาเมนไหมครับ Jarlif lafkhoer heulof-aer bawnaeq taq-euq, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr hawlanr taef-a. Nawq-euq dawqpae jawr nawq-anr hawpir taef-a. Nanqghanr paw nanrtsar nawq-anr maqcoeq-aer, uqcif paw bala nawq-anr maqjir-ar. Gur-eu gaq-eu jeq dawqtawvluf-anr lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr hawpir-awr, khanqlanr khar maqya ni yadaef taef-a. Aqmeq ma laq? Khoer-aq aqdui noeqtmq duq ma lawq. Khanqlanr khar maqya ni yadaef. Iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu zir-euq lafkhoer Miqyaer jawrluf-anr naef khawf jawr-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer, Miqyaer-euq dawqmaeq dawqtsov lafkhoer iqnan aqdui yawdaef maqdaef-eu nar, nymrsanr jir-anr jawr ngae maqsar-ir pyeuf lar lor-eq. Ngaeq baq jir aernaeq tiqpov jav gar durma ni lavdav naeq lawr. Laejae pawq-ir gar garma gar dzaer gar nymr tiq ghaq maqjawr peuq tiq nymr jav laer, mar bi siq mar maeq kur naeq jawr-eu. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf tir-eu ma, พระเจ้าจะอวยพรครอบครัวของอาจารย์อภิชัย lawr, การเข้าออกของท่าน lawr-eq. Ir-eu lar-eu irdov lardov kharcan nae maqaer, nanrma bala maqaer, aqyawf-anr bae maqlavcoeq maqlavciv ni, Sanqpaq Miqyaer aqyawf ha paeq-anr hawlanr hawpir taef-a laer Miqyaer-euq dawq lafkhoer nae ghaq hawlaer bifnaeq mawf mir-a de. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu zir-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nae hawlanr hawpir-euq lafkhoer maqjawr nar, aqduimaf-euq aqda, aqduimaf-euq aqma maqngeur nar, aqduimaf-euq daqnoeq daqhar, aqduimaf-anr yawqjawr navluf maqhawpir nya lawr. มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะปกครองและดูแลเราตลอดได้ ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าตำรวจทหาร ก็มีเวลาเหนื่อย มีเวลาพักผ่อน และมีเวลาหลับไป แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะไม่เคลิ้มหลับไป พระเจ้าที่จะดูแลเราตื่นอยู่ตลอดเวลา Miqyaer aqdui-anr hawpir-eu Miqyaer-aq, yufyaer ngeur-awr yufkhav-euq maqbaw-a. Yawqjawr navluf yawnoeq-aer hawpir luf mae. Teubaqda mirnae aer ma. Iqnan aqduimaf nymrjir heujir บ้านหลังนี้นะครับ เราถวายแด่พระเจ้า คือให้พระเจ้าคุ้มครองดูแล สนิทสนมอยู่กับพระเจ้าตลอดไป การเข้าออก ไม่ว่าจะทำมาหากิน ทุกอย่าง ขอฝากไว้กับพระเจ้า ขอความสงบสุขที่มาจากพระเจ้าได้ทรงปกครอง ปกคลุมครอบครัวนี้ตลอดไป Teubaqda mirnae nymr-eu lafkhoer arsaq saqlar gar hawlof-aer nae mawf mir-a. Iqnan aqdui tsawrhaq yawqghaq navluf ในโลกนี้ แต่จะสรุปอย่างนี้ว่า ทุกคนควรจะมีบ้านเป็นของตัวเอง Aqjeq mirnae aertaq nar, ไม่มีบ้านเราก็ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ Teubaqda mirnae nymr dui nymr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr bae anaeq gharduq khoertav เมื่อเรามีบ้านมีทุกอย่างแล้ว อย่างที่สองก็บอกว่าอย่าลืมพระคุณของพระเจ้า lawr Miqyaer aqdui-anr bifnaeq baqda mirnae yawqjeq navluf mrdov laf nya-eu ma laer guiqlanq taq ngae. อย่างที่สามสุดท้ายบอกว่าบ้านนี้พระเจ้าเป็นผู้คุ้มครอง lawr teu nymr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer hawlanr nymrsanr jir pyeuf ma. ดังนั้นต่อแต่นี้ไปไม่ว่าจะอยู่จะนอนจะทำมาหากินจะเข้าจะออก ขอพระเจ้าอวยพรครอบครัวนี้ lawr. Iqnan taf nar maeqhu paw daef davlef ngae nymrjir heujir-eu lafkhoer irdov-eu lardov-eu can-awr nae aqgeu jeq yamr yashar-awr nae mrzaq khawf dawr lawr khawf meuq-a. Nymrjir cu-eu zaq bipyeuf-awr nae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq pyeuf nymrjir Miqyaer hawjir-eu nymrjir bipyeuf lawr laer Miqyaer bosav-eu.